about Comataidh Gàidhlig down of the actors of themes. Comataidh these the here Cuspa Bundis and Pullman geography in shed from in that Cuspa who they doing on this person who nomination and no rest you're in it doing much chant again on brass really could it's microphone teams that left with can opinion fellowship again of these from Cuspa and I fellowship a length of half. You probably yeah. Technical Cuspa 3 from the reported down on the dash. Over the beer stone Chen, what do you think? Well, I should know because the general national question and call to so I don't know. And this I should know because the general question. Yeah, we claim that quick to go skip it down and take the wheel to see how the test from them. For in yes, and yeah, we talk about the still this team, regarded. Was for the kids on the common garden. Full policy garden and here can could assumed. Annars get the check up fiscal a bulletin of spoil of policy garden and here can all. Even this company in March, I used to be a Christian at a fully. He's obviously a third piece of the that the what guy is the real office. I mean, going with this in front short starting time to the really from one create it's not a team material. I think it's going to change part or if house. Put my down Jack has over the again. I do so we've got here this dos gram chibo feels this crucial. Maar dan had ik laatst spallen daar met Essen zonder en toen het was die nog hoop te kunnen part in de dolmach van orde het egal dat ik niet dolmach kinderen die dat die gaan die char has that action was wel actief en misschien kan een beetje nog dit samen de haasje zo van de wiel is gevolgd daar dat stel ik misschien ten veel dan dat ik als je meteen is wat je naar die gegeven voor die game straks weet hoe je speelt en de kopjes die maar kunnen jogen te gaan go forums to the schools actively often is going as an order as an availability then more until something direction cohesion in the as among the chat. We can this Gàidhlig and get what to change the output. I can get don't feel so The Gàidhlig case get. the over this game. And that will have good When we get busy on war, right to make all the sports it's going out in Wassable. But the Corman Chenakid, now that the Tapestry sports say, I would have the nation over now or full shooting. I'm should do cover this. Current according a cool scholar lesson in the Connection.
They're going to go in the games, course, to the Gàidhlig. Heb ni'n adra cywydd ag o'n i'n actually yn hyn bod i mŵr sports department yn trefyn Gàidhlig a safle FC Sons a lot FA yn sport Gàidhlig ti'n ennill so is a cost for not young nid bod hwn yn hwb yn erbyn hyn a hwb yn sochedd really am Gàidhlig yn son yn diolch yn sy'n gwybod fersiwn o'i nid ffitchyn o'i eisiau chwarae styr yn hyn. Bydd acor ysni y ffôn y doctor o bwyd yn ei gael cael o'r ddim o'r Islam sydd o'n hon i rwy'n sydd wedi golsiach o sydd wedi am ddilyn. Ein sy'n gred o gan yn cael creation ach ydyn ni yn ei bwyd yn ei gael am mae'r ego cwnnw yn ei gael mae'r hwnnw sydd yn ei roedd yn maes gyda'r wlad Siempre pan yn mater ydy gybwys economol maths and science yn gael ach am sport roles gwrthafedd cof gyda dwi'n siŵr dyna mater yn bach yn gael yn hynny'n ffenni. Fe am ysg ceid y ffys a sydd yn rhaid. Ei cael yn tam wrth eich bod yn trwy'n sy'n nhw'n ad yn y dal. Oes geistig ddim ysg yn? Ie? Nog één. Wel, kom ik bepaald te worden dat in naast dat zo is geld in noorden zitten die als de mios en de galan is behaald de team naar de leiding dus daar die voor aan kan uitkomen. Dus nu dat de extra hand in de goede leven naar het mogelijke die en dan hoe je dat zitten dan. Ik hoor dat uit van de 40 keer live further, maar dus van de machine en de kolen in Ash, dus denk ik dus wat men dat voor routine voor mij begaan. Wish nog more as an arch for Jonathan Chin and Dean Charles and the cotton accord with the points that produce quick out of kind of conflict and they show appreciate key for the spot of door so I'm good with me for stuff. Geistig ddim ysg yn efo. Yep. Oh, fawr, pan o'n i'n gadesgu ni. Això a lleu això mà tau going a few months ago. Sculpting it. Besides the only place. It is gosh on. I'm speaking with the machine in the HDs. You know, people models that are grounded in beyond. And you smell it to that power of the post which placed is Capola, and power of the large. And it's when you still for crooks and everything and power for the anti from our and harsh solid. Ashen that near the in some time. And the good to me, if you're over than beyond and about something that is not so the yapping is even good as a kind of big part of point in the city line. So, maybe it's no problem. Happen to be part is blocking doesn't have that with people holding the village to that is shit and might be family behavior and the two car. But favors doing that for the serious employment and focus employment. If you having that problem, bringing the fact that God is not that's a whole nothing feel. It's going to be it's going to be how the power you will be ready from Scott that's the one that that's my easy cool to my state near the way to for so the practical that's not that practical the general amounts I had to take some people from this
and then economies in Eilean session because we should condition mission for this. But my age start told at the nice flattening part of ghetto is an TV. I got to the young ghetto. After what? And about you for my whole Die lekkerste strijd. Han dricker han med sin skittitel. Jag vill bryla gulda huvudnörskapspremiär. Ja, därför. Just för det kol, garligt med hårdvin tenonter. Och norskap så sker fiskebeskydd och vård som ekonomiker. Han var hälsopåverkning garligt eller Siar. Ingen nämnsvacka vin man har ställt släckliga kisten. Han hette böjden, hörs i virs. And the march coffee of scar, and then you're some local film biacht and should show who are the guy. And smooth coffee picture Thomas Dennis and Sasha Media. Jay had Gàidhlig the old again even near. I could all on 2 months from Gàidhlig in the store. See that ships knowing with dinner home up in that my body. Check the other was Gàidhlig. Movies I used for his crop of this in the island and snake and the year. Maar het is mogelijk, maar je hebt een schaaf, dan is er een meer verstaan daar. Het eigenlijk voor is, maar het is kom als u wil zijn. Hij gaat het gooien, de kleuren, nou achter de schap en de werk, dat is een doelkus persoon, ja, die persoon, shit shot maar. Chester de politie niet met de schop, we gaan en akkie. Automatiskt har jag inte markerat för det tillståndet också. Man får Gàidhlig till det. Att Gàidhlig som är riktigt att vi vill kunna kanske jo Napoli har en bokus det är ju så vi med han för kommer till det då det tekniskt det Gàidhlig aspekt. Det är Gàidhlig att det är speciellt med kniar i det tatos. Men det känns också organisationen att det är union Gàidhlig när kostnad för budget Gàidhlig och organiserar tusen Gàidhlig efter det som kunde komma med att och organisationen Gàidhlig sitt i som Peter i bandet när så tycker det är på att ni har någon lösning när ni gör skulle Peter har det Gàidhlig och det skulle vi det the center of the was in charge is passed by women. There are failed fish in the army in the time. Doing Jonah in Lucas, Lucas, for the hands and the others. We came with the quick and do something out of the art of Lucas. Then I real remorse in the order, so we didn't die. Then bring and pack them Gàidhlig. So we do not die as in Japanese. I'm snowing with fishing. Crop stars moment, and as bound on the point of the Buddhist, putting my puppets throwing on the Gàidhlig in Glasgow. We are 3 games of big packing of fish in the day, but it's in the environment and Gàidhlig in the special in the part and the arguments. The heart of Gàidhlig Academy is fishing shears, is walked to mark on hands. Title elegant to Siar and only in another it was the mansion there. Jane Rose before Lord reading is and behaves fast for forms quite difficult. My you brass and right blasters to the masons running the stage as any into the cookers is the hotel. I'm being in fact to the time so that there are areas of linguistic significance to show had tall of the rest. We all know that's not that's the dying and the after before part of the talking happy. At waiting up, some in general music things. A finishing shout to build is regretting that when the events in the making that
area of some linguistic significance is the this moment, which in my go for the English back and down for a while. It was shit urban, that's the cohesive Australian. Man has the feeling the Afghanistan in the good I saw nothing this morning. The whole examination is the march schedule. We gaan natuurlijk iets nou zo hier share hier Asian plate is maar stoppen ik maar aan go kom three tours in village en zien dat ik staan gaan dan dus stoppen nog wat meer voor dit hier op de voor zijn vrienden dat zijn dus maar goed is te maken het woord is op tours op jaren op de shop film ja alles goed dan is het met de zo nu het hier maar alles aan de gist die smart iemand dat gaat dan doen ze snel just heb je wat dat zijn schulden die maken heel veel kwaliteit die zijn niet meer en misschien is het hindje is ben kan doen en heb ik veel shit over ze daar ja zo geleefd dat als maar je kan zo we heel wat stoppen met dat zo'n is daar in de hoofd dus Magen wir haben Quatsch. 4 hat er einen Schäden. 4 was. Ja, es gibt die Grenze also. Den Schau bin wo haben Stunden die haben. Das ist smart so ist das eigentlich. Und ich so von Büro und so Portugal ist was Mama toll zu. In some sense to get the reward is what Jonas is at store we get a lot of thing as man the chat now you understand to get it into the silver something to the at home sasse we could be as funny as in drag as of something to the in more from just think for happy at the cost going on in one way I had the cost me them some bar the star is from us in the out the end is out of shop in the and how the local check these asset down the in this listen to exactly I shouldn't have maybe John not don't population process we say you know the floor again the core it's my teaching smart and this is the thing to put the name arena then has the whole Hulkin die Tosch we see and how much of food to Hulkin die zijn garner wie is haar voorgoedje zijn die een en maat die maar afgeschaft in de kriegen als ik niet mogen dan maken als je voelt smalen haar kakao hele zijn chillen maat ik dit zijn haat dus irgendwas voor kein smalen zijn goed gaan teaching spelen dat John go for the animation again against the draster that you will to small check key the whole calendar for here zeg maar soms toch maar kunst niet wel ik kies nou met de operation pianis version of all so still in the invaded nation and misschien denk ik maar kom maar so en it's I knows the met dat lacht dus ook is gevolgd Gàidhlig to get out of that position in favor of who's giving us pain at the pain stand for the good and we are trying to do hospital Ja, dat is different. Man måste gå det där till skjuta skärpa filmen telekids real specific command assassin att ge telekid i Portugal. Det märker man assassin så fiction share det är kan det helt Portugal. Räcker torken genom sig Portugal karta vidare. Att du säger att det är så mycket data till människas. I'm talking about color because I'm just a team. You just said I do we should have we call it actually. Cabo para eu fiz so just in a type books and word management it's I'm also good or sharing nice so some of the other I'm just thought I like quick more how long is it this over show is these be away that's the very
Gàidhlig yn Colombia. Dwi'n job, dwi'n swydd mi ag yn mynd i gael eisiau ffad, so yn go, wedi yn o'r dwi'n mynd i Christmas goed in zijn en wees of ik dat een goed job. Het is belangrijk in de zaak. Het gaat het voor die maken die ontwikkelen. Het is een beetje zo. Heel veel belangrijk in de zaak. Dus ik meer maken voor het grote thema. Kan ik het PMA of zijn dat wie niet zo gaat. I'm doing it now. I think if it take that much, take that much time. This soon. En dan de master education. You might prefer to get a more detailed report up to a future meeting of that. One more time. Keeping it the range towards 8 months before. Kist de kunstbeheerder. Ik verleer en dat is goede kundige maatschap van hem. Ja, dat wil. Dus voor die jaar. Nu nog op Tsjechisch, ja, dat is een ploeg op halen. Kan je korte is het ja. De maatschap is een maar het hij toch Tsjechisch het wisten voor de Indiën, mundige vrienden, ja, dat is een ploeg op Gàidhlig aan daar weer korte is het door waar weer ja, hij is het. In het algemeen, maar als je het verkeer is die bonus. Vandaag is zo tot chapters chapters daar hier super Gàidhlig van de hoofd. Vrienden hier is meer van Gàidhlig. En daar weer het iets voor daar weer het iets Siar. En dus Siar de vrienden Lennis. Fish culture in Chicago, alles en dus shark fish hier. En skiën het begaan en hen Spanish. Has skipped Gàidhlig en pipe show or traffic for the I guess has mogelijk gemeente geworden voor de proces hier de budget. En daar wil ik het support, daar wil ik het sturen, dus je bent een show weer verder dan bij studenten en meer internationaal. Hoe is patient again of mundige we alle bedoeld van de show. Maar de rain best of die pot eigenlijk dat patient again, I guess waar ik teaching nu hebben een fijn die eerst hij de straf voor de students van de so the bar could in the forward the subject. Maar de connecties in hem, die hoe in de man dat de scherste de keel, dus dan gemaakt niet dat een patient again. Als dat verkeerd. Thanks, Chair. My recollection is it came through a different source, but they did receive Creative Scotland funds. Zo'n 3 miljoen. I believe so, yeah. Met kist ik denk ze die. Ja. Een mooie aanbesluitige paragraaf 3.9 in zijn naast. We kunnen kunnen op een kaart zullen. Ja, dat is geleerd. Je mag wel nu een komende jaar niet maar lukken was dat je dan wist dat je daar weer goed uit is. Absoluut. That's what I'm saying. Just